Ripengrang rimchaksoa ia gitalgipa angni channel-ona. Dakemina na·songna ia mingsa da·o picnic-ko mesokatna am·enga. Indimina da·o ia angni partner-ming da·o anga mesokatgen. Indimina da·o bia sikaha, rakkichipjokne. Rakki sikaha indimina da·ode biko anga da·o maike defense ka·gen, name nibo. Bia rakkichipjok. Indimina ia jakko ra·dobo. Ia jakko ra·doemina rakkimina push ka·bone. Iako rakke push ka·ani ja·mano biko ia ku·dimboko dokatbo, uno dokatjokon bia ga·akanggen. Uni ja·mano na·a uan kataiboha. Indake ong·aigen. Indake ong·aine, ripengrang ne. Da·o ia paksachin da·o mesokatenga. Iako da·o ia sikaha. Ia name nibo. Indakemina ia jakko kosako ra·dobone. Kosako ra·doemina iako bilake push ka·bo. Indakemina biko ia ku·dimboko dokbone. Ia ku·dimboko dokbo. Ino bia injure ong·gnok. Injure ong·ani ja·manode uan kataibojok. Uandaken bobilko warachakna ia mingsa technique ong·a. Channel-ko nisoanina pilakkon mitela, indakemina ia channel-ko nion na·song support ka·pabo, indakemina like aro share aro subscribe aro bell icon-ko sikdepna gualpanabe. Indakemina pilakkon welcome.